Oleme praegu siin Seini jõe ääres. Natuke siis infot ka selle jõe kohta. Jõgi ise 777 kilomeetrit pikk. Seda ületab 37 silda. Räägi siis, mis on need kuulsamad sillad, mis siin Seini jõel paiknevad? Kuulsamad sillad tegelikult ongi Pont Aleksander III sild ja Pont Neufi sild. Tegelikult jah, see on nii palju sildasid, et sa isegi ei saa aru, et mis on. Aga kas nendest 37-st, kas enamus on Pariisis? Jaa, mitte enamus, vaid kõik ongi siin Pariisi linna sees. Sest kõik 37 silda, mis siia ongi püstitatud, oligi täpselt selle arvestusega statistikaga, et me saame Pariisi linnast üle Seini jõe. Ja täpselt 30 või tunni aja pärast, 30 minuti pärast või tunni aja pärast lähme me siis Seini jõe peale ja teeme ühe tunniajase kruiisi ka. Nii et nüüd siis lähme kruiisile. Ühesõnaga meil on 4 piletit ja leidsime siis lõpuks üles koha, kus ka meie lõpuks sisse saame. Sest siin reas oli, ma arvan, umbes 10 paati ja väga paljud sellised restoranpaadid. Me tulime sellised tavapaadi peale ja tundub, et see ongi tavapaat, sest kui vaadata järjekorda, siis tegelikult ausalt öeldes on see üks pikemaid järjekordi, mis tegelikult siin paadi järjekorras on olnud. Me tulime siia Seini jõele, Seini jõe kruiisile ja meid ei kontrollitud üldse. Kõik, mis mul taskus olid, jäid minu isiklikeks asjadeks, aga mida ma siia nüüd Seini kruiisil toon, kedagi ei huvitanud. See tähendab seda, et kes tõeliselt kardab seda, et võib-olla mõned separatistid, terroristid tõeliselt päriselt hakkavad võib-olla olümpiamänge ründama, siis oleme ausad, see võimalus on olemas. Ja kui te arvate, et see kõik turvaline, siis me tõime Eestist, Lätist, Leedust, Poolast, igalt poolt politseisid ja tegelikult ka kaitseväelasid on olnud ju siin Pariisis olemas. Tegelikult see, mis siin kontrollitakse, on ülimalt vähe asju. Nad ei kontrolli taskuid, nad ei kontrolli tegelikult ka seda kotti, mis meil kaasas on või teiste kotte, mis meil kaasas on. Ühesõnaga, tegelikult on natuke naljakas, aga me loodame, et see ei tekita mingeid probleeme praegu või üleüldiselt tulevikus ka, sest et mina arvan, et tegelikult Pariis saaks ainukese asjana tegelikult selles juurde panna. Kogu korraldus on väga hea, kontroll on tegelikult väga halb. Aga loodame, et meil tuleb turvaline reis ja me näeme Seini jõel täpselt seda vaatamisväärsust, mida me täpselt tahame. Ehk siis Eiffeli torn, Notre Dame jälle uuesti ja äkki näeme ka selliseid vaatamisväärsusi, mis ei ole ainult kuulsad ja mis ei ole ainult Eiffeli torn. Oleme jõudnud siia automaadi juurde, mis on hetkel autoservice. Aga mida siin pakutakse? Siin saab võtta krõpsu. Nutella on siin, leigi väiksed krõpsud, Milka siis küpsised ja ka Kinderi country küpsis. Ja lisaks on siin joogid, siis Pepsi, vesi tavaline ja siuke Fanta-laadne toode. Siin natuke on siukest piimadalaadset tooteid või? See on vesi. Okei, siis midagi sellist. Teine masin töötab. Siin silte pole. Siin saab Kinderit, M&Msi ja ega siin rohkem ei ole. Ja põhimõtteliselt järgmisest automaatist saab ka kohvi, mida kahjuks mina ei joo. Ma arvan, et reisijatele oleks väga tore. Vaatad Pariisi vaateid ja samas naudid lihtsalt väikest cappuccinot. Näeme tegelikult selle Seini jõe peal väga palju vaatamisväärsus. Nii Eiffeli torni nägime, nii Notre Dame'i nägime, nüüd siis näeme. Ja nii tegelikult palju ka inimesi, kes tegelikult tulevadki siia ja lehvitavadki inimestele vastu, kes siin kruiisil on. Ja see tegelikult on väga positiivselt, sest me alati lehvitame ja nad lehvitavad vastu. Praegu sellele kruiisil olemegi ainukest, kes siis seda meeleolu või sellist
kuidas ma ütlen siis, vabadust ja sellist mugavust tunnevad. Siinpool võib-olla vaadatakse natuke imelikult, aga noh, kes siis eestlasi ei vaata imelikult. Nii et paneme edasi ja leiame neid, kes veel tee ääres on. Me oleme jõudnud taaskord Eiffeli torni juurde ja nagu me eelmine kord rääkisime, on olümpiarõngad Eiffeli torni peal. Tõeliselt ilus vaade Seini jõe pealt ja me näeme kogu seda kupatust ilma teiste fännideta. Ma arvan, et paremat vaadet tegelikult Pariisis polegi. Kui 17 € eest ostate Seini jõe kruiisi, tund aega saate nautida tegelikult erinevaid Pariisi vaateid ja see ka Seini jõe kruiisi tipphetk. Meie kultuuriprogramm on tänaseks läbi, aga juba homme hommikul lähme vaatame võrkpalli, kus mängivad Saksamaa versus Argentiina. Ja õhtul lähme vaatame kergejõustikku, kus meie enda Eesti 10 võistlejad Erm, Tilga ja Õiglane võistlevad võistlustules. Nende järel kõrgushüppaja Pihela, kes siis loodetavasti toovad koju ideaalsed tulemused. Nii et näeme juba homme. Paid käima või? Käes on hommik, kell on 8.06 ja juba 54 minuti pärast lähme vaatame võrkpalli, kus mängivad Saksamaa versus Argentiina. Poest võtsime siis väikse Red Bulli, et päeva siis üle elada ja alustada ja väikse ka paketti. Noh, kui väike ta muidugi on üllatavalt odav, 90 senti, siuke suur pakett, nii et natukene siis Prantsusmaa toidukultuuri ka nautlemas. C'est la photo souvenir, c'est gratuit, c'est pour tous. Paris 2000. Me oleme jõudnud Paris de Arenasse. Arena 1. Arena 1 ja Arena 2 on siis käsipall. Siin on nüüd võrkpall ja võrkpalli siis peaväljak asub seal ja me praegu oleme siis põhimõtteliselt sellisel fännialal. Ja tegelikult kontseptsiooni võttes väga sarnane nii-öelda sõudmisalale. Ehk siis siin on need samad joogikeoskid. Siin saab süüa osta, tundub, et menüü on täpselt sama, hinnad samad. Siin on ka nii-öelda official mürtsipood, kus nagu ikka on järjekord. Tõenäoliselt siit saab nagu võrkpalli mingeid spetsiifilisi, ütleme, särke ja pusasid ka osta, nagu oli sõudmisel. Nii et Saksamaa versus Argentiina. Oleme liikumas siis enda istmete juurde. Meie asume plokk C-s, ehk siis me oleme sinna poole. Ja siit juba natukene on näha staadionit, et see on ikkagi päris suursugune. Oleme jõudnud siia järgmisesse fännitsooni, mis on siis tribüüni teisel pool. Ja nagu näha, siis siin on veel tegelikult official mürtsipoode, kus tegelikult ei ole üldse järjekorda. Ja siin on veel toidukohti, kus saab siis süüa osta. Aga lähme otsime oma kohad üles. C21. Ja, me viitsi piletit näidata lihtsalt. Oleme jõudnud kohale. Mäng hakkab 7 minuti pärast. Rahvas juba plaksutab. Ja emotsioonid on lahes. Siin on suhteliselt pime. Nii et võib-olla mängu emotsioonidest räägime peale mängu. Saksamaa-Argentiina mäng ära vaatad, nüüd liigume läbi selle rahvamassi siis välja. Milline ilus ilm. Kerge light breeze.
ja tänase ilmateade ka ei luba väga kuuma ilma, nii et ma arvan, et meil on suhteliselt meeldiv täna siin õues olla. Võrreldes eelmiste päevade 34 kraadiga. Aga väga tore on näha siin Pariisis selliseid veeautomaate, kust siis saab lasta oma pudeli täis, sellepärast et kuumad ilmad ja vett on vaja juua. Ja neid on päris palju siin, et saab kogu aeg nii-öelda taas täita oma pudelit, et ei pea neid ära viskama, mis on hea. Oleme mängul ära käinud, tegelikult oli väga huvitav, et see elamuskogemus, see show, mida tehakse pealtvaatajatele, on tegelikult väga vägev ja igav ei hakka seal kohe kindlasti. Saksamaa pani siis ikkagi kinni ära 3-0. Argentiinal põhimõtteliselt ei jäetud isegi šanssi. Esimeses nii-öelda game'is oli ikkagi mäekõrgune edu, aga siis ikkagi Argentiina nagu ärkas ka natukene. Selles mõttes fännidega oli päris pull jah, seal oli nii-öelda eraldi siis siuksed ergutajad või kuidagi fänne üles tõmbajad sealt siis. Ja ikkagi iga kord, kui mingi äge plokk oli või äss oli, mingi lahe üldse punktimäng siis lõppkokkuvõttes, siis kohe tõmmati siis käima see publik ja päris lõbus oli tegelikult. Oleme jõudnud siia Stade de France juurde, et minna vaatama kergejõustiku mängu, kus siis võistlevad kes? Janek Õiglane, siis tuleb Tilga ja ka Erm. Nii et kahjuks enam Pihelat me ei näe, tema kvalifikatsioonis edasi ei saanud, aga ei ole hullu, me saame siis vähemalt meie meestel ikkagi kaasa elada. Kava järgi esimene mäng on täpselt tunni aja pärast ja viimane võistlus siis 10 000 meetri jooks toimub kell 21:20. Täpselt nii. Stade de France on ka muidugi päris pika ajalooga staadion, 98. aastal ehitatud jalka ja MM-i jaoks. Mahutab siis kokku 80 000 inimest, ehk siis täna on päris palju, ma arvan, siin sees inimesi ja loodame, et on välja müüdud, see on nagu siuke äge feeling võiks tekkida. Oleme jõudnud siia alale sisse. Kevin ja operaator istuvad siis C-blokis. Mina ja meie sotsiaalmeedia manager siis istume D-blokis. Meie grupp läheb nüüd pooleks. Seda lihtsalt põhjusel, et piletid olid 3 korda odavamad sellisel meetodil. Aga mille üle sa praegu kõige elevil oled, minnes vastu sellele kergejõustiku mängule? Kindlasti selle üle, et tahaks näha, mis atmosfäär siin on. Et jalgpallistaadionitel tavaliselt jalkat vaadates tuleb väga vägev atmosfäär. Kergejõustiku otseselt koha peal ei näinud, nii et loodan, et see atmosfäär on ikkagi sama. Ja muidu ikkagi omi eestlasi ootan, et neil hästi ka läheks. Loodame, et täna siis suudavad nii-öelda veits hullu panna siin ja näidata nii-öelda rahvale ja võib-olla ka Eestis fännidele, kes kohale on tulnud, et miks meid vaja oli. Päris palju rahvast on tegelikult. Ma ütleks silma järgi siuke, kui 80 000 mahutab, siis äkki 65 000 on kohal. Et see on päris suur number. Mina isiklikult nii suurel staadionil, kus nii palju rahvast on olnud, ei ole käinud. Mina ka ei ole käinud nii suurel staadionil, eriti siis, kui see on täis. Ma olen käinud küll siis Saksamaal Müncheni staadionil, aga see oli siis, kui seal ei olnud mitte ühtegi inimest. Aga see, et siin need inimesed praegu on, see annab nagu selle õige feelingu kätte, mis asi see tegelikult see suur staadion on, mis tunne see tekib. Ja muidugi ka see, et kodustaaridele elatakse niimoodi kaasa. Iga kord, kui prantslane teeb midagi, kas või jookseb siin eeljooksus või siis tuleb lihtsalt staadionile või kõnnib siin ringi, juba rahva nagu rõkkab. Ja nägime ka siis maailmarekordit ära, 4x400 meetri siis mehed-naised. See oli siis 2 meest ja 2 naist oli tiimis. Ja USA pani siis eeljooksus uue maailmarekordi. Ja väga palju on ka eestlasi näha, et seda on ka tore näha. Väga palju Eesti lipp, Eesti delegatsioon elas väga hästi kaasa siin. Juba siin rahva seas oli väga palju neid eestlasid, et fännid on kohal, möödel käib ja ootame juba 400 meetri siis tänast viimast ala 10 võistluses. Kus siis loodame, et ikkagi lõpetame päeva edukalt ja positiivsel noodil.
oleme sisenemas salajasse. Kui raske salajasse paali. Siin on maksimum inimeste arv 22. Peale kergejõustikmängu liikusime siis sellisesse kohta nagu Le Pichet, ehk siis selline pool salajane baar siin Pariisi kesklinnas. Ja väga mõnus sellise vibe'iga, et siuke äge entrance oli siuke nii, et tõenäoliselt sellepärast, et siin on inimesed käivad ja lisaks siis tellisime ka mõned joogid, hinnad tegelikult väga hullud, tavaliselt Pariisi 2 nii-öelda. 12–15 siis kokteilid. Sellega saabki meie siis Pariisi sehitlus läbi ja juba homme liigume siit Pariisis siis juba Berliini poole, et ka sinna ööelu nii-öelda nautida või kuidagi vaadata, mis seal toimub siis. Just, et üritame homme hommikul kell 7 sõitma hakata, et siis umbes kell 8-9 olla Berliinis. Alustasime varahommikul Pariisis siis sõitu Berliini poole. Oleme jõudnud Belgiasse esimese laadimispeatuse juurde. Nagu näha, siis siin on ülimalt palju Teslasid praegu. Ma ei tea, mis siin on. 12 laadijat vist. Ja me pidime isegi 5 minutit ootama, et saaks siis laadima minna. Umbes 35 minutit laeme. Siis sõidame edasi ja järgmine laadimispeatus ongi juba Saksamaal. Peale järgmist laadimist otse Berliini. Peaks vaatama minna, mis siin poodides pakutakse siis ja mis need hinnad on. Millega tegeled? Tulime siia toidupoodi siis. Kohe siin laadijate kõrval süüa ostma. See on nüüd... Aga varem vaatame sinna poole, äkki me leiame süüa ka siit. Poest 2 banaani, 1 vesi. Võtsin kiirnuudlipaki ja siis väikse vrappi ka, mingi tuunikala vrapp oli see. Lõppkokkuvõtteks 6,21 ja tšekk on ka päris huvitav. Selline. No siukseid tavalist tšekke saadetakse meili peale, aga nüüd see on siit tavalist tavapoest. 4,40 paks chorizosid ja Pichet, mille tegelikult võiks soojaks lasta. Aga ma söön seda külma. Ei ole hullu. Kõlbab söö küll, nii et sõidame edasi. Oleme sõitmas siin Berliini poole, 27 minutit on jäänud veel, et siis jõuda kohale enda majutuskohta. Oleme võtnud siis mingi hosteli, see tähendab seda, tõenäoliselt ööbime koos sellises 6-kohalises toas umbes. Kuna meid on 4, siis ilmselt võib juhtuda nii, et seal on ka 2 täiesti siis tundmatut inimest, nii et saame natuke sotsialiseeruda loodetavasti ja tutvuda siis saksa kultuuriga. Ja lugesime ka, et siis selles majutuskohas, kus me ööbime, on olemas või seal korraldatakse mingeid üritusi, täna on laupäeva õhtu, nii et loodetavasti saame ka osa siis sellest. Oleme siin generaatori hostelis 400 toad, meie grupp tehti 2, ehk siis 2 inimest ühes toas, 2 teises ja jagavad siis võhivõõrastega nii-öelda tuba, nagu hostelites üldiselt kombeks on. Meie tuba on 216. 216, mis asub siis siit 5 meetrit edasi. Aga sinna me peaks sisse minna ei saa. Või siis võib-olla just kohe praegu saamegi. 216 tuba. See näeb täpselt selline välja. Selline ta on. Siin on 2 narivoodid ja voodite all on siis nii-öelda lukukapid, kuhu saab oma asjad panna. Oma tabalukk tuleb kaasa, et see on nagu põhiline. Ja siin on siis selline väike kitsas WC-duš. Ja nii lihtne see asi ongi. Nii lihtne see asi siin generaatori hostelis on. Rohkem ei ole vaja, siin sa pidu ei pane, pidu paned väljas. Nii et lähme vaatamegi välja, mis melu Berliin meile pakub. Ja, lähme uurime. Algust tahtsin B51 võtta, aga kõik, kes teavad, sükst asja ei ole olemas. Nii et ma tõstsin kraadi võrra üles, eks B52. Teenindaja ei saanud midagi algus aru. Ühesõnaga, B52, õlle ja jäägerpomm. Õlle oli 4,90, jäägerpomm 6,90. Oli 6,90. Ja B52 pole õrna aimugi. Äkki oli 4,90 ja 3,90. Ühesõnaga, this is gonna be the best night in Berlin. So we're gonna enjoy it because it's the last destination for our trip here. So yes. Väga malb. No nii, ühesõnaga jõudsime siis
Berliinist minema. Öö sai veedetud, väga tore oli 4. toas. Kui öösel, ma ei teagi, mis kell me jõudsime, aga mingi hetk me jõudsime. Ja oli isegi üks inimene juurde tulnud. Ehk siis seal ikkagi tuleb nagu tavaliselt ikkagi toad täis vist. Ja väga nagu tore on selline. Lähed ja teed selle kaardiga selle ukse lahti ja saad nagu väikse üllatuse, et oi, kes minuga ühes toas on. Käisime seal samas. Seal all siis vaatamas sükseid söögikohti, väikseid kohvikuid, baare. Ja ütleme nii, et hinnad olid ikkagi väga mõistlikud, et tulles Pariisist tundus, et kõik on ülimalt odav. Tulles Eestis oleks see nagu suhteliselt sarnased hinnad, natukene võib-olla Berliinis isegi sipa odavam võib-olla mingid asjad. Aga tegelikult jah, Pariisist tulles tundus nagu me tulime ikka väga odavale maale. 20 tunni pärast äkki jõuame siis lõpuks koduriiki tagasi. Peale 70 tundi autosõitu, 4 ööd päeva Pariisis, 1 päeva ja ööd Berliinis, me oleme tagasi Eestis. Läbisime siis selle ajaperioodi jooksul 5688 kilomeetrit ja nautisime Varssavit, Berliini ja Pariisis siis 2024. aasta olümpiamänge. Oli väga emotsioonide rohke üritus. Ja kõige suurem selline ikkagi, mis kaasavõtta kogemusena või kuidagi sellise emotsioonina on ikkagi siis olümpiaküla, kus oli näha siis sportlasi endaid, nagu ka olümpiavõitjaid nägime. Elektriautoga Euroopas reisimine on võimalik. Siin ei ole tegelikult mitte midagi rasket. Elektriautoga oli tõesti väga tore sõita. Endalegi meeldis, kuigi algus oli skeptiline. Nii et kindlasti proovige ära. Ei olnud üldse hullu. Kõik oli täpselt nii, nagu tegelikult üks roadtrip olema peab. Ja siis lisaks saate ka teada, palju meil üldse kokku raha läks. Ehk siis see tuleb siia. Seal sees on siis ööbimised, olümpiapiletid, Pariisis vaatamisväärsused ja siis meelelahutus põhimõtteliselt söök ja jook äkki ka peale. Nii et on ka see olemas per nägu siis. Väsimus on peal, paar tundi on magatud, nii et lähme puhkame ennast välja ja paneme ennast valmis uuteks seiklusteks. Näeme juba varsti!